Күнді доғаттар, эйеха хаз бирди саха тыллағы истәтчіген анар. 19 темалағы берибіден салқыбыт. Болыс суалталақ, кехелоғын жылғатын улардар кықтақ үте сұрақ болар. Ол кехе үксе білер кенегетігер Библияға сұрылды бұд. Арыллы кенегеде өлүге диердер сыханы арыяр. Беги өлін баран, ол кенне туаққа әме әрелләқ бидду. Кеhe өллөғіне қайдақ болары. Бұл ыйтыға чолка еппеті Библияға көрөбүт. Өлүү туғынан таңараны итағай әтчілер да итағай бәдді жон бір өйді бүлге келбеттері бит. Сорок религияларға кеhe өлін баран атыңға құбылуяр реинкарнация барар дейін етелдер. Атыттар өлүү кенне онын олық бүтер дейлер. Ол туғынан үгіз жонтон ыйталастақпытына әтияқтары. Қаз бірді кеheға дуға ден бар. Кеhe өллөғіне ол дуға ырайға әбедер ақы барар ден. Өссе бейтін қас әрі бір емер астанан честиришені ағын барар дияқтары. Өлбүт жон теллиini кетehen утуя сыталлар. Иисус келерин кетehen, эбетер кинилер қаллаңы балларду, билигин. Арай билигин қаллаңы бар боллақтарына, ол дуғалара, қарақтақ, истер кулғақтақ, саңарар саңалақ дуа. Оннук дуға қарақтақ саңарар, истер, өссө қаллаңы лорор боллағына. Отчоғо этигер синигер төннөрө наада үйдуа. Ити курдук өлүү туғынан өйү санааны букуяр кихи өлдөгүнэ кайдак буолар эбиддиен баппуростар элбэктер. Дууха өлбөт дуа, эбетер тилли барду. Арай дууха өлбөте эбите буоллар. Кини кихи өлөөтүн кытта қаллаңа эбетер аакка сонно тута бары эте. Дууха өлбөте бите буоллар. Өлбүт жон тыннаак жону кытары көрсүхү кепсети этилер. Багар кихи өлбөт дуухалаагы болу. Эбетер Иисус Христос икистен келитигер эре өлбөт болабыдду. Манны кеппиеттери кантан болабыд. Библия өлүү туһунан уоннада атын боппуростарга соҕотох сөптө каппиэти биэрер диэҥҥэ сөбүлэһэҕиддо. Ол иһин биһиги дибииспит маннык. Библияга суруллубуту мин итэҕэйэбин. Библияны кытта сөпсөспөт буоллаҕына ол миэне болбатах. Өлүү туһунан Библия сөптө каппиэти биэрер. Кини өлүү кенне туох боларын эре эппет өссө хайдаах туокка эренин өлүөхтээхпитин кытта этер. Арыллыы киниге бастакы баһыгар Иисус Христос личнаһа көстөр. Кини сыдьаайы сылдьаар маҕан таҥастаах, харахтара умайар уот төлөнө Иисус бэйэтин туһунан маннык этер. Ону биһиги арыллыы киниге бастакы баһын уанаксыз коһонугар аҕабыт. Үйеттен үйелер тухары барбын. Өлбүтүм гынан баран. Көр бу, аны үйелер тухары тыыннаакпын. Аминь. Аат, уонна өлөр өлүгүлүүһүн тыла миэхэ бар. Иисус ииҥҥэ сыппыта уонна онтон тахсыбыта. Киниэхэ иин күлүүһэ бар. Хас бирди киһи Иисуху итэҕэйэн өллөҕүнэ, тиллииге эрэллээх өлөр. Тиллии туһунан сурах, кыһыл сап буолан Библия устатын тухары курдатаар. Кини Иисус иккистэн келерин ыяр. Кини келлэҕинэ өлбүттэр тиллиэхтэрэ. Ким эрэ ыйытыа? Библия дууһа өлбөтүн туһунан кепсиир дуо, диэн. Манна биһиги айыллыы кинигетигер сир айыллыытын көрүөхпүт, онно өлүү туһунан боппуруос эппиэтин булуохпут.
Айыллы хайдах оңоллубутун туһунан өйдөөтөхпүтүнэ, өлүү туһунан өйдүү сатыахпыт. Биибирийэ бастыкы айыллы кинигетигер иккис баһан сэттис хоһоонугар этер. Таҥара киһини буор күдэниттэн ылан оҥорбут. Ити кэннэ тыыныгар олох тыынын өрбүт. Онуха киһи тыыннаах дууһа болбут. Таҥара киһини сиртэн ылан оҥорбут эбит. Онтон тыыны өрбүт, киһи тыыннаах дууһа болбут. Манна этиллэр дуа адам өлбөт дууһаламмыт диэн. Суох, ол туһунан этиллибэтээх, ыйыллыы формулата маннык эбит. Сер буора эбиллэр тыыннаах дууһа буолар. Сер элемиэннэригэр эбэбит тыыны тэҥнэһэр тыынар тыыннаах. Тыыннаах дууһа диэн киһи. Онон адам тыыннаах дууһа эбэтэр тыынар тыыннаах болбут. Кини личность болбут эбит. Миэха дууһа суох. Мин бэйэм дууһабын, айыллыбыт тыыннаах киһибин. Онтон дууһа диэн тугуй. Дууһа олох өлбөт дуо. Эбетэр хаһан эрэ өлүөн сөп дуо. Изиэкил бороруок уанахсыс баһан төрдүс хоһоонугар таҥара маннык этэр. Онон дууһалар барыта миэннэре. Аҕа дууһата да буоллун, уол да дууһата миэннэре. Боруйдаах дууһа ол өлүө. Биибирийэ этеринэн дууһа өлөр дуа. Өлөр. Тоҕо диэтэргит маннык суруллубут. Боруйдаах дууһа ол хайырый. Өлүө диир. Биибирийэҕэ дууһа туһунан атыннык эмиэ суруллубут. Онтон эһиги соһуйуоккут. Ол киһи эбэтэр олох. Бу хоһоҥҥо аахтахпытына боруйдаах киһи өлүө диэн суруллар. Болҕойуҥ эрэ? Манна олох уонна дууһа дьүөрэлэһэр тыллар эбиттэр. Апостол Матфей үтүө сурагын 16 баһын сүрбэ бэһис сүрбэ 6 хоһоонугар ааҕабыт. Ким олоҕун быыһан баҕарбыт, олоҕун сүтэриэҕэ. Онтон ким олоҕун мин туспар сүтэрбит, олоҕун булуоҕа диэн. Киһи бүтүн аан дойдуну баһалаан туран, бэйэтин олоҕор хоромньуну оҥоһуннаҕына, ол баһылаабыта киниэхэ туох туһанаҕалыый. Бэйэтин олоҕун киһи тугунан толуйан ылыаҕай. Таҥара эрэлбэт. Өлөр диэн өлүүгэ берении буолар. Өлбөт диэн өлүүнү баһыйыы. Олаата өлбөт сүппэт буолу. Биибирийэҕэ ханна да суруллубат өлбөт дууһа, эбэтэр өлбөт дууһалаах диэн. Тимофей бастыкы суругун бастыкы баһын 18 хоһоонугар ааҕабыт. Киниэхэ үйэлэр сүдү ыраахтааҕыларыгар. Хаһан да өлбөт сүппэт, киһи хараҕар көстүбэт, соҕотох муҥура биллибэт, өйдөөх таҥараҕа. Үйэттэн үйэлэр тухары үрдүк чеес, албанаат буолуохтун. Аминь. Таҥара эрэ өлбөт сүппэт, биһиги ыраахтааҕыбыт. Биһиги Иисус эрэ өлбөт буолабыт. Биибирийэ этэр, өлөр оҥоһуулаах айылҕабыт, өлбөт сүппэт оҥоһуулаах айылҕаҕа кубулуйуохтаах. Мин Иисуска кэллэхпинэ, кини миэхэ барамма толугу бэлэх тиэ. Ол бэлэҕэ билигин мин сүрэх барбаар. Онтон өлбөт сүппэт бэлэҕи кини иккистээн кэллэҕинэлыахпыт. Тимофей бастакы суругун 6 баһын 15-16 хоһоонун көрөбүт. Алгыстаах таҥара ыраахтааҕылара. Уонна тойоттор тойонноро, соҕотох кини эрэ өлбөт үйэлээх. Кини ким да чугаһаабат сырдыгар олорор. Ким соҕотох өлбөт сүппэт эбитий? Таҥара эрэ соҕотох өлбөт уонна сүппэт. Соҕотох
ким да тиибет сырдыгар олорор. Аға таңара, ол таңара, уонна сырдык тыын таңара. Өлбөт сүппет болуу бапуроғын Библия чолгайдык арыяр. Гректар философиялара дууга өлбөт диэн үретер. Истибиккит болу, өссө кинилер этеллер, дууга кихиттен туспал сылжыан сөп диэн. Дууга туспа илимиен бейте-бейтигер сылжар диэн үретеллер эбит. Онтон Библия үретеринен кихи этесине өйө санаата, тыына барыта биирге сылжар диэн. Бу компаньоннар бэйэ-бэйэлерин кытары ыга ситимнээхтер эбит. Өлүүнү Библия утуйуу диэне үеретер. Таңараны тағайар киһи өллөҕүнэ, киниэхэ куттал суохаабаат. Кинини Исуус илиитигэр биген, утутарын курдук буолар. Кини бу олук кыһалҕатыттан тиллии аатырар сарсыардата буолуор диэри сынньана сытар. Ол гынан баран спиритизм уонна саҥа үйэ диэн философия үөрэҕэ дууга өлбөт диэн үөретэллэр. Спиритизм үөретеринэн киһи өллөҕүнэ, кини дуугата тыыннаах сылдьар. Онон кини өллөҕүнэ да тыыннаах дьонугутта көрсөөр, кэпсэтэр диэн. Бу хайдахтаах курдук сыыһа, уонна кутталлаах өйдөбүл буоларын өйдүөх канаада. Сатана сыыһа өйдөбүлү туһанан биһигини буккуяр. Кини кырыктаах аанньаллара биһиги өлбүт чугас дьоммут буолан, кубулунан кэлиэхтерин сөп. Библия этер. Коринф христианнарыгар маҥнайгы сорук уон бэһис баһан биэһан биирис биэһан иккис коһоонугар. Эһиэхэ кистэлэҥэ этэбин. Биһиги бука бары өлөр буолбатахпыт. Ол гынан баран бүтэһик турбаты хаатаҕына эмиске чапчылган түгэнигэр бука бары уларыйыахпыт. Ол турбаты хаатын кытта өлбүттер тыыннаах туран кэлиэхтерэ. Онтон биһиги жүһүн кубулуйуохпут, уларыйыахпыт. Таңара Адамы ярыгар бээтин тыынын үрбүт, өлбөт тыыны болбатах. Айыллы иккис баһан сеттис коһоонугар маннык сурулар. Уонна айыы таңара киһини сир буоруттан оҥорбут. Уонна тыынар тыыны сирэйгэр үрбүт диэн, киһи тыыннаах дууһа болбут. Өлүү диэн айыллы таңнары бэрээдэгэбит. Киһи өллөҕүнэ туох буоларый. Таңараҕа туох төннөрүй Библияга этиллэр дуа, дууһа таңараҕа төннөр диэн. Ону Экклесиаст 12 баһын 7 коһоонугар ааҕабыт. Уонна этсиин сиртен ылыллыбытын курдук сиргэ төннүө. Онтон таңара биирбит тыына киһиэхэ төннүө. Онон киһи этесиине сир буолар, онтон тыын таңараҕа төннөр. Өйдүүр саныыр кыаҕа суох буолар. Тыын эбэтэр таңара күүһэ таңараҕа төттөрү төннөр. Таңара бу киһи уратытын бээтин сүрэҕэр илдьэ сылдьар. Былыргы еврей тылыгар дух диэн руах диэн. Ол аата тыын диэн эбит. Тыын диэн дууһа буолбатах. Элбэ киһи ити суолтатын букуйар эбит. Тыын уонна дууһа биирдэр дии саныахтара. Ол гынан баран кинилэр атын атыттар. Тыын уонна дууһа атын өйдөбүллээхтэр. Таңара киһини сиртен ылан оҥорбута бу кини эте сиине буолар. Таңара киниэхэ тыыны үрбүтэ. Киһи тыыннаах дууһа буолбута. Онон киһи элдöҕүнэ эте сиргэ хаалар. Тыын эбэтэр олох тыына таңараҕа төннөр.
Onton өйдөн көрүң. Библия үөретеринен тыынар тыын, дыхание ден. Онна тыын, дух ден. Бу иккен бир суолталаактар эбит. Иов кинигетигер сүүрбе сеттис баһын үһүс кохонугар манны кетер. Таңара тыына мунну бар барын, тыынар тыыным бэбер барын тухары ден. Биги мунну бутугар тух бары, толкуйдак дуа. Суох, бу тыын ону таңара биэрбитэ биһиэхаҕа. Ону мен билигин лампа көмүтүнен эһиэхэ быһаарыам. Сырдык бар буоларгар биһиэхэ лампа наада. Лампа биһиги эппитин симмитин көрдөрөр. Онтон бу лампа сырдыгы биэрергер биһиэхэ электричестве наада. Соҕотох лампа сырдыгы биэрбэт. Онон миэхэ туок наада диир. Электричество биһиэхэ таңара тыынын көрдөрөр. Провод устун электричество лампаға тиен, лампа биһиэхэ сырдыгы биэрэр. Онтон арааран кэбистэхпитине туох буолары. Электричество күүһэ ханна барда. Электростанцияға төннөр эбит. Ол курдук биһиги тыынан токтоотокпутуна уонна биһиги сүрэхпиттебен бүттэгине биһиги өлөбүт. Онон олох таңара былааһыгар баар буолан олоҕу биэрэр. Тыына киниэхэ төннөр. Онон өлөн баран киһи өйө санаата баар буолар дуо. Ону салтыыр кинигетигер сүүс түөрдөн бэһис баһын төрдүс кохонугар ааҕыҕың. Тыына быһыннада киһи сиргэ төннөр. Тугу торумнаабыта барыта ол күн үреллер. Суох буолар. Аны Экклесиас кинигетигер 9 баһын 5-6 кохонун эмиэ көрүөҕүң. Тыыннаахтар билэллэр, өлөбүт диэн. Онтон өлө сатаачылар тугу да билбэттэр. Өлө сатаачылар тугу билэллэри, тугу да билбэттэр. Тоҕо диэтэххэ, өлөллөрүгэр кинилэр саныыр санаалара эмиэтэҥҥэ өлөр эбит. Кинилэр толору Христос араңаччытыгар сыталлар. Салгыы ааҕабыт, кинилэр тапталлара, уонна кинилэр абааһы көрөллөрө, уонна кинилэр күнүүлүүллэрэ барыта мелиер. Арай өлүү кэннэ дууһа халлааҥҥа барара буоллар, оччоҕо таҥараны таптыыра биллиэхтээҕэтэ. Онтон Библия этердие. Кинилэр тапталлара уонна абааһы көрөллөрө күнүүлүүллэрэ барыта мелиер диэн. Өлүү диэн утуйуу. Сибетей суруйуу эретеринен өлүү утуйууга тэҥнээх. Иисус иккистээн келиэр диэри. Библия ааптардара өлүүнү утуйуу диэн бие хон төгүл этеллэр. Салтыырга ааптар маннык диэн этер. Көр иһит миигин айыы тойон таҥарам. Өлөр уубар утутума, көрөр харахпын сырдат диэн. Өлүү Библияға утуйуу диэн. Дууһа өлбөтүн туһунан ханна да суруллубатак. Арай биирде Иисус үөрэнээччилэрин кытта доҕотторун Лазар, Мария, уонна Марфа дьиэлэригэр барын истэхтэрине Лазар күүскэ гырыйда онтон өллө диэн сурах келер. Иисус 3 күн кетэһэр. Онтон же аяҥҥа турунар. Ол баран иһэн манны кетер. Ону Иоанн үтүө сурагар 11 баһын 14 кохонноргардылаагабыт. Доҕорбут Лазар утуйбут. Ону мин уһуҥуннара барабын. Онуоха үөрэнээччилэрэ: «Айыы тойон, утуйбут буоллаҕына үтүөрүөҕэ» деспиттэр. Кинилэр барустуой утуйууну этэр дии санаабыттар. Иисус Лазар өлбүтүн туһунан эппитин көннөрү утуйбут дии санаабыттар. Онуоха Иисус быһаччы
эппит, Лазар өлбүт диэбит. Иисуска уонна Библия аптардаргар өлүү диэн утуйуу. Онтон Иисус Лазар диэтигер келер. Кини Лазары тилиннерер санаалаах, онон кини бэйэтин күүһүн көрүдөрөр. Бүтэһик күнге жону тилиннерерге Христос күүһүн туоһулур улахан көстүү болар. Иисус Марфаға туга эппитин истиэҕиҥ. Апостол Иоанн үтүө сурагын уон биирис баһын сүүрбэ үһүс коһонугар маннык суруйу бар. Иисус Марфаға этер: «Быраатың тиллие» диэн. Манны өйдөн көрүөҕүҥ. Иисус Марфаға: «О, Марфа, эйиэҕэ үчүгэй сонуннаахпын, таҥарага айхал, баһаалыста таама, Лазар дуухата халлааҥҥа тагыста» диэн этте дуо. Инне диэбэтэ, Марфа өлүү туһунан тугу билэр эбитий. Иоанн үтүө сурагын уон биирис баһын сүрбэ төрдү сүрбэ бэһис коһоонун ааҕыыҕаҥ. Кини тиллии кемигер бүтэһик күнге тиллерин билэбин диэбитэ Марфа. Онуоха Иисус киниэхэ эппитэ: «Тиллии уонна олох буолабын. Миигин идэҕэйбит киһи өлөн да баран тиллиэҕэ». Марфа Иисус үөрэҕин үчүгэйдик өйдүүрэ, кини быраата бүтэһик күнге Иисус иккистээн келлэҕинэ тиллие диэн итэҕэйэрэ. Лазары тилиннерен Иисус дьиктини оҥорбута. Онон кини хас биирдии пахаруонаҕа келбит дьону харахтарын уутун сотуон сөбүн көрдөрбүтэ. Иисус Лазар хоруубугар келен: «Лазар, тагыс» диэбитэ. Лазар таҥара тапталыгар угуттанан утуйа сыппыта. Онтон Лазар хоруубуттан тыыннаах тахсан келбитэ. Арай элбэх киһи этеринэн Лазар халлааҥҥы сылдьыбыт буоллун, оччоҕо Иисус келэн баран этиэтэ: «Лазар, сиргэ түс» диэн. «Арай, мин Лазар эбиппин, халлааҥҥа 3-4 күн сылдьабын». Иисус миэхэ келэн сиргэ түс диэн этэр. «Мин алларааны көрүөм этэ уонна, айыы таҥара, тугу даҥорума, мин инне сиргэ төннүбэппин» диэн этиэ. Эһиги эми инне диэххэтэтэ дуо. Арай дьон итэҕэйэрин курдук, өлөн баран халлааҥҥа тахсырбыт буоллар, Лазар сыалай киниге суруйбут буолуо этэ халлаан туһунан. Онтон Лазар ол туһунан тугу дэппэтэх. Тоҕо диэтэргит, кини тиллиэр диэри утуйа сыппыт. Иисус эппитин курдук, Марфа тэҕэйэрин курдук. Наһаа үчүгэйдии. Таҥара хас биирдии кэргэнниилэр, оҕолор, ийэлэр, аҕалар уонна көмүллэ сыталларын барытын белиэтээбит. Кинилэргэ сирдээҕи эрэй муҥ кэннилэргэр хаалбыт. Христос илиитигэр оҕолуу биһикке бигэнэн сыталларын билэрбит биһиэхэ уоскулаҥы биэрэр. Иов кинигэтин уон төрдүс баһын сүүрбэ биирис коһоонугар: «Убаастабылга дуу кини оҕолоро сылдьалларын, атаҕастабылга дуу баалларын аахайбат. Маннык этэр дьоннор бааллар. Мин ием үөһэ халлаантан миигин көрө сылдьар. Онтон мин үөребин. Арай эйигин кэргэнин атаҕастыыр буолун, ону ийэ барахсан халлаантан көрдүн. Арай ийэ оҕото сыыһа суолунан баран иһэрин көрөр буолун үөһэттэн, уола наркотигынан тымырыгар бэринэрин, олоҕун алдьатарын ийэ барахсан тулуйу этэ дуо. Оҕолоро сиргэ эрэйи көрөллөрүн. Таҥара дьонноро наһаа аһынар буолан, итинник буолуон баҕарбат. Өлүү диэн сирдээҕи олохтон сынньаныы, уоскуйуу, тиллиигэ дылы утуйуу. Иисус келэн уһугуннаран: «Аны хомолто санаарҕабыл диэн суох» диэн этиэр диэри. Киһи өллөҕүнэ түбүктэн сынньанар. Киһи бириэмэ устуутугар кыһаммат буолар. Санаарҕаабыт кэмнэрэ тох тууллар,
Ологун комолтолоох кэмнэре аны суохтар. Биибирийэ ону маннык этэр. Салтыыр сүүс 15 баһын сүрбэ бэһис коһонугар. Өлбүттер айыы тойуну айхаллыахтара суоҕа. Ииҥҥэ түһээччилэр кинини буруйдуохтара суоҕа. Арай кинилэр халлааҥҥа эбиттерэ буоллар тугу гыны этилэр. Таҥараны айхаллыы этилэр. Дууһа диэн тыл биибирийэҕэ тыһыынча 6 сүүстэгүл этиллэриттэн биһиги биир да дууһа өлбөт диэн сурулууну булан аахпатыбыт. Сибэтии кинигэҕэ кыһыл сабынан сыыйа тардыллан турар өлүү диэн утуйуу. Биибирийэ тиллиини кэпсиир. Кини Иисус кэлиэ диир. Таҥара тыла этэр. Хоруоптар ааннара аһыллыахтара диэн. Биибирийэ өлүү айылҕатын туһунан кырдьыктааҕы кэпсиир. Биһиги чугас дьоммут Христоһу итэҕэйэн өлбүт буоллахтарына кинилэр олохторо Христос нүҥүө таҥараҕа хараллансытар. Кини хас биир киһи тус бэйэтин уратытын хаалларар. Онну кутуйа сыталлар. Кинилэргэ билигин чугас таптыыр дьонноро кыһалҕаҕа ыллара сылдьар да буоллахтарына ону кинилэр билбэккэ сыталлар. Иисус кэллэҕинэ этиэҕэ: «Уйбаан, таҕыс, Мария, таҕыс» диэн. Ииннэр аһыллыахтара, онтон биһиги айыы таҥараҕа былытынан устан салгыҥҥа көтөн тахсыахпыт. Онно биһиги кириэскэ тиириллибит Иисуһу көрсүөхпүт. Онтон кириэскэ Иисуһу кытта тиириллибит ороспонньук туунан туох диибит. Иисус туох диэн эппитэй, ол ороспонньукка кириэскэ тиириллэн туран. Кырдьыга иэхэтэбин, күн бүгүн энниигиннин ырайга тахсыаң диэн. Бу тыллартан сыыһа өйдөөһүн тахсыан сөп. Күн бүгүн ырайга Иисус бу киһилиин көрсүөхтээхтэрэ диэн бу тыллары маннык өйдүөххэ ырайга баар буолуон диэн. Маннык өйдөммэт баппыростарга биһиги биибириэттэн бэйэтиттэн сөптөөх быһаарыыны булабыт. Христос ол күн бэйэти ырайга тахсыбыта дуо. Манна Иисус бэйэте коруй биэрэр. Өйдүүгүт дуо. Иисуһу бээтинче күн кириэскэ тиирбиттэрэ. Субуота күн ииҥҥэ сыппыта. Онтон баскыһынньаҕа нэдиэлэ бастыгы күнүгэр кини тиллибитэ. Мария бастаан кинини билбэтэҕэ. Онтон билэн баран Иисус сатаҕына анныгар сөһүргэстии түспүтэ. Ол бэйэтэ туһунан астууруя. Уонна үтүө сурагын сүрбэһис баһын уон бэһистэн уон сеттис коһоонугар ону көрүөҕүҥ. Иисус эппитэ киниэхэ: «Тоҕотыгыный, кими көрдүүгүнүй?» ыйыппыта кини Мариyyаттан. Саат көрөөччү дии санаан Мария: «Тойонуом, кинини мантанэн таһаарбыт буоллаххына миэхэ эт. Мин баран кинини ылыам этэ». «Мария» диэбитэ Иисус. Эргиллэ түһээт Мария еврей тылынан «Раввуни» ол аата үөрэтээтчи диэн саҥааллайбыта. Иисус этэр киниэхэ: «Мин аҕабар өссө тахса иликпин, онон миигин таарыйыма. Арай бырааттар баран, мин этербин тириэрт. Мин бэйэм аҕабар уонна эһиги аҕаҕытыгар, бэйэм таҥарабар уонна эһиги таҥараҕытыгар тахсабын». Дьэ уонна Иисус хайдах этиэй Роспоньюкка күн бүгүн кинилиин ырайга баар буолуохпут диэн. Кини бэйэтэ баскыһыанньа да күн онно тахсыбатах буоллаҕына. Кини Марияға: «Мин аҕабар өссө тахса иликпин, онон миигин таарыйыма» диир. Арай биһиги Иисус ол күн Роспоньюктуун ырайга тахсыбыта диир буоллахпытына
биһиги биибирийэ өлүү туһунан этерин утарабыт. Онтон оччоҕо кини тоҕо күн бүгүн ырайга баар буолуохпут диэбитэй. Биибирийэҕэ итинник утарыта турар өйдөммэт тыллар бар буоллахтарына ол сыыһа суруллубут буолбатаах. Ол биһиги бэйэбит татым өйбүтүттэн тахсар. Итинник этиилэри оччоҕо биһиги хантан булан өйдүүбүтү? Ону биһиги таҥара өлүү диэн утуйуу диэбитин биэһан үс түгүл эппитин билэбит. Тыһынча алтыс үс түгүл дууһа өлөр диэбитин. Христос Руспонньук дуухата өлбөтүн уонна тута халлааҥҥа тахсарын туһунан эппэтэҕин биһиги билэбит. Онон Иисус Руспонньукка миигинниин ырайга баар буолуоҥ диэн тугу эппитий. Иисус эппит: «Мин бүгүн эйиэхэ кириэске өлөрбүн этебин. Бүгүн мин күүһүм былааһым суох курдук көстөр. Дьон бары миигин күлү элек оҥостор. Сирэйим устун хааным сүүрэр. Бүгүн мин төбөбөр хатыылаах мэнниэс кетердер күннэрэ үүмүтүн. Бүгүн мин кими да кыайан быаһаабат курдук көстүбүтүм үрдүнэн. Мин эйиэхэ күн бүгүн этебин. Биир үтүө күн эн ырайга миигин кытта баар болуоҥ. Тоҕо диитэргит мин өлөн баран тилдиэм. Уонна халлааҥҥа тахсыам. Эн аатыҥ, мин ытыспар суруллубут буолуо. Мин халлааҥҥа тахсар бар эн ааккын ааттан тахсыам. Карин христианнаргар маҥнайгы сорук уон бэһис баһын биэһэн бэһис коһоонугар маннык этиллэр. Өлөр өлүү ханна баарый, эн өрөгөйүн. Үөдэн түгэҕэ, ханна баарый эн кыаҕыҥ. Салгыы биэһэн бэһис коһоонун ааҕабыт. Мактал буолуохтун айыы тойоммутунан Иисус Христоһунан биһиэхэ кыайыыны бэлэхтээбит таҥараҕа. Баҕар эһигини өлүү чугас дьоҥҥутун кытта араарбыта буолуо. Биирдэ эмит кинилэр уҥуохтаргар тиийэн тобуктаан олорон сибэкки дьөрбөтүн уураргыт буолуо. Үтүө сурах өлөр өлүү өрөгөйүн сүтэрбит диир. Иин биһигини туппат диир үтүө сурах. Тоҕо диэтэххэ, Иисус ииҥҥэ сыппыта, ол кэннэ тахсыбыта. Биһиги олохпут барыта Христостан тутуллар. Биһиги уратыбыт Христос эребилэр. Биһиги ааттарбытын кини хаһан да умнубат, илдьэ сылдьар. Кини тоһоҕоломмут атыстара биһигини быаһаабыттар. Иисус иккистээн кэллэҕинэ этиэҕэ: «Уйбаан, таҕыс, Мария, таҕыс» диэн кини эн ааккын эмиэ билэр. Кэллэҕинэ эйигин ааккынан ыҥырыа. Фессалоника христианнаргар маҥнайгы сурук төрдүс баһын 16 коһоонугар көрөбүт. Ыҥырар куолаһы кытта Архангел саҥата иһилиннэҕинэ. Таҥара турбата оññоотоҕуна, айыы тойун бэйэтинэн халлаантан түһүөҕэ. Оччоҕо Христоһу итэҕэйэн өлбүттэр бастакы тилдиэхтэрэ. Биибирийэ бу саамай суолталаах эми туһааяныйар. Таҥараны итэҕэйээччилэр тоҕо Христос иккистээн келэрин үйэ тухары кэтэспиттэрэ буолуой. Тоҕо диэтэххэ кинилэр Христос келлэҕинэ өлбүттэр тиллэллэрин уонна өлбүт чугас дьоннорун көрсөллөрүн итэҕэйэллэрэ. Биһиги уруйдаммыт өлбөт эттэниэхпит уонна айыы таҥараны кытта үөһэ халлааҥҥа тахсыахпыт. Аны 18 коһонуағыың. Онтон биһиги тыыннаахтар, келин хаалбыттар, айыы тойону салгыҥҥа көрсөөрү, кинилэрдиин бииргэ былыттарга ылылыахпыт, уонна өрүү оннук айыы тойоннуун бииргэ буолуохпут.
Иисус Христос былытынан устан сирге чугахан истегіне итәғайен өлбүттер тиллиэхтере. Кинилер өлбөт эттене түйөхтере. Эги урут өлбүт оголоргутун иккистен көрсөкөт. Ыарахан ыарыттан өлбүт ағағытын көрөкөт. Эги эдер саагар өлбүт иягытын ыга куухоккут. Биһиги бары биирге тотуспутунан Христоху былыттарга көрсөкпүт. Санаан көрүң, маннык долгутуулаах түгени. Бу кемге эги сүрәккет үөрүүнен толу. Телден келбит кергеннилер иккен бирге Исууху көрсө келиэхтере. Кинилер уоллара эмие теңге барсы. Онтон 9 саагар өлбүт кыыс оголоро эмие тилди. Дьонун кытта колбоһон салгыңҥа көтүөхтере. О, кайдакта курдук жикти, уонна кере түген болой. Өлөрү да сытан биһиги Иисус илититтен тутухан сытыахтаахпыт. Биригин биһиги дьоммут иинихигер сыньяна сыталлар. Кини сылаас илитигер бигенен, келдағыне туруортуо диэн Иисуска толору эренебит. Арай эһиги чугас дьоҥҥутун сүтербит буоллаххытына бүгүн этиэххитин сөп. Күндү айы таҥарам. Миигин илиибиттен тут, бэйэҥ эйэҕин биир. Бэйэҥ уоскулаҥҥын ыытмиэхэ. Уонна сынньаланна биэр. Күндү айы таҥарам. Мин чугас киһим эйигин итэҕэйэн сынньана сытарын итэҕэйэрбэр көмөлөс. Мин сүрэхпин уоскут. Айы тойон таҥарам. Көмөлөс Иисус келлэҕинэ өлбүт дьоммут ол күн итэҕэллэринэн тиллэллэрин итэҕэйэрбэр. Билигин төбөбүтүн төҥкөтөн баран, хартыынаны оҥорон көрөҕүҥ. Христос иһэр, сир өлбүттерин биэртэлиир. Халлаан таҥара сырдык сыдьаайыттан сандаарбыт. Ииннэр аһыллыбыттар. Сибилигин этиҥ, күндү таҥарам, миигин илиибиттен ылый. Өлүү туһунан истибит сурахпыт биир саамай үөрүлээҕэ. Арыллыы киниге сүүрбэ биирис баҕын төрдүс коһонугар саамай сөптөөх, сырдыктаах тылы өлүү суох буолу диэбит күнэ чугаһаан иһэр. Маннык кере олохтон тиллииттен, уонна хаһан да өлүү санааргаахын, ытааһын, ыарыы, суох буолутун акаастаны диэн улахан комолто кутурган буолар. Биибирие итинник миэстэ баарын туһунан кепсиир. Бүгүн биһиги бу бараммат олоҕу бэлэх тутуохпутун сөп. Арай бу бэлэх биһиги сүрэхпит баҕата буоллаҕына сүүөккүтүгэр туруҥ. Ким бүгүн сирэхтэнен баҕалаах баар буоллаҕына мин ол киһи туһугар өссө күүскэ көрдөһүөм. Иннигит диэки хардыылааҥ. Күндү айы тойон таҥара. Мактала иэхэ бүгүн элбэҕи истибиппитигэр. Биһиэхэ наһаа күүстээх эрели. Үөрүүлээх сонуну иһитиннэрбиккэр. Мантаныла биһиэхэ күүстээх санаата биэр. Үөһэ халлааҥҥа Иисус биэрбит бараммат олоҕун бэлэҕин киэн тутта сүрэхпитигэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьарбытыгар. Биһиэхэ бараммат олох бэлэҕин биэрбиккиттен наһаа үөрэбит уонна мактанабыт. Бу күнтен ыла ол туһунан дьоҥҥо кэпсиирбитигэр баҕата биэр. Аминь. Күндүс тෑчилэр. Бу темаға ытылах буллаххытна WhatsApp, Viber, Telegram нөҥүө агыс 914 200 0 агыс
5 нөмерінен сибәске тақсықытын сөп. Қатылыбын. Ағыз 914 290 ағыз 0 ағыз 5. Итенне үгіз тойдығы бихиреммит тарқаммыт путь ка Христу ден кенеге сақалы тылбағын Христоска дердер солу бәлі қылыққыт.